Ini ang kisi sa drugs no tigi ok sanang chungo. Sini tirprasa do faro sabrum brum no drugs nongui jagi botok lai lagi ok over hai nung bai kya. Drugs tabo boya karyang ke sini tirprasa ni bekreng aisinai. Mahai keno tiruk umur sinai tirprasa do faro. Tabo fano khasliya ke temung sakhane kadikya. Abno no ang sanamu sumani. Tei bopro sini tirprasa do faro sugo kalasnai. Tei bopro develop ngai. Develop ngai ke ok sajangnai riko. Wila sung phekjangna manino si maya karnai. Hayang kile sini tirprasa komor sogui no paisnai. Please ang khabai khubai no kojawo sini tirprasa dofarong no je phekjangnai manino nongui sagui tongnai rok khasi basidi tei yakar bajasi. Asung no ang sanamu sungmani yangke sini tirprasa o tirprahawo tei tirprasa dofa hini sinemang tongla jotono bebak no mangui thangbai sinai. Awas no ke tini jarate ang kok sanamu sumani ke ulorogo joraman kangke ese salapinai bahai ke drugs nungmano changing khainai muhairono tegi kisa kok salainai. Asung no ke nok bahang jakbai kya comment khai kisa salai di tei nok bu subadi asung no hambai. Ini ang kisi sa drugs no tegi